coj nej los saib txog ib tug kwv tab tom ua ib tug ntaiv ntawm no na. Tab tom txhua tus ntaiv ntawm no na. Zoo nkauj kawg na, tus ntaiv no muaj xya qib na. Hnub no wb tab tom ua ib lub txaj nyob rau ntawm no thiab ib co rooj na, rooj thiab cuab yeej tej ntau kawg na. Cov qhov rooj ntawm ni wb yuav ua lab tso lawv tod na, tom zog na, saib na, zoo nkauj kawg na. Lub no yog ib lub qhov rooj tag na, ua ob txhib kaw qheb na. Xws li ob nyuag lub me me ni mas yog ib nyuag lub qhov tsaim, ob nyuag lub qhov tsaim me me xwb na. Nws ib txhib qhov rooj txuas na, tus ntaiv na. Nyob zoo kwv, nyob zoo, koj hauj lwm los? Koj tuaj xyov ua tau ntev lawm? Ua tau phav maj li ib hlis na. Ib hlis los? Koj puas txawj ua? Kuv ces tsis txawj li os, lam tau lam ua xwb. Rau siab xyaum thiaj txawj na. Yam twg los yuav rau siab thiaj txawj os. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, kwv nyi tab tom tuaj xyaum ua na. Thiab tus no yog tus thawj na no, tus no tus thawj os. Leej twg xav ua xav ntsib nws ces ntsib tus no na no, tus no ces yog tus thawj ntawd. Nej mus saib lub txaj na, lub txaj no mas zoo nkauj kawg na. Txaj no mas txawv txawv os. Xws li tseem ua ob sab thaiv ob sab ntug no thiab. Cov pav thaiv, txiag thaiv ho tseem ua ob sab thaiv ob sab ntug no txawv kawg na. Txawv kawg na, txawv kawg na. Saib na, nws tsa kiag tam sim no lawm ntag, tsa kiag ntawd na. Tsa kiag na. Ua tus ntaiv nce mus saum thab no. Zoo nkauj kawg na. Tsis yog li ko na. Zoo nkauj kawg na. Tus phooj ywg, yog nej leej twg xav ua no tuaj, peb cog nej ua los tau ib yam no. Peb kuj yog Hmoob thiab peb kuj txawj ua thiab na. Tas yuav mus nrhiav mab nrhiav su ua leej tau kawg, kom peb ua leej tau kawg peb kuj txawj ua thiab na. Lub no ib lub qhov rooj txuas mas yog zam ntsuab mauj ntsuab na. Xws li lub dawb sab saum no mas yog lab ib co tsom ne, tso thiaj li tau kawg na. Yeej ntau kawg na, xws li tej nyuag khib nyiab no ces puv vaj puv tsev tas li os. Tsev nqaim thiab tsev me ces ua puv vaj puv tsev tas li os cov yawg. No ces puv khib nyiab ces puv tas li no los yam lam ub lam no tej, lam tsis muaj chaw tso kiag hlo li tso, lam tsis muaj txob lam tso lwj tso liam no. Xws li cov tim no yog ib co qhov rais tsom na, cov no twb hlais tau tsom zoo lawm na tsoom phooj ywg na. Ces lab tso xwb na, twb ua tau zoo na, nqa mus ces lab kiag ces txawm tau qhev xwb ntag. Xws cov no yog ib co qhov rais na, li no yog ib co qhov rais tsom no. Ni na, zoo saib kawg zoo nkauj kawg na. Xws li cov tim no mas yog ib co kheej kheej na, tab tom ua tau ib lub, saum lub taub hau mas ib lub kheej kheej ho twb tshuav ib co los tseem tsis tau ua tau na tsoom phooj ywg na. Li cov no yog cov naub na, no mas yog leem ciab na, ciab 90 xwb na, ua zoo. No yog lub rooj hlais tab tom txiav tsom na. Cov tsom nyob sab tim no ces muab los thiaj los rau saum no. Cov tsom no muaj ob peb tsoom tsom na, ntawm no muaj ob tsoom tsom, ib tsoom nyob sab tid na, cov tid ces cov tawg paj lab tso hauv tej qhov muag xwb os, tseem yuav cev tej na, xws li cov no yog lab rau cov qhov rais no. Tsoom phooj ywg na, leej twg ua mas tiv tauj tau rau kuv nrog nej ua los tau ib yam na. Nyob zoo na sawv daws kwv tij phooj ywg na, leej twg los no ces hais nyob zoo na. No yog ib co qhov rais me, cov qhov rooj no yog ib tug tswv li na. Zoo kawg na, tab tom muab cov lag thiab. Ntsib no xwb, ib pliag no ces wb yuav tab tom mus cab lub tsheb no, twb yuav tab tom thauj thiab, thauj tus ntaiv thiab lub txaj no mus rau ib yim no. Wb yuav tau thauj tus ntaiv no mus na, lub txaj no mus rau tim lawv zog na. No tsev phem thiab nqaim tshaj plaws ces tsis pom qab nyob hauv tsev, tsis pom qab ua liaj ua teb, nyob li cas ua liaj teb tas lawm ces yog no los ua cov hauj lwm li no na, hauj lwm khib nyiab no xwb. Nyo nyo mas nyo ua taub hau mob tas ib hnub los ua tsis tau ib yam dab tsi na. Ntsib nej li no xwb na. Zoo na, tab sim no tus kwv ntawd peb tab tom thaij lub laub los ib yam laub lub txaj no na. Laub lub txaj ne mus rau tim lawv na. Peb ces txom nyem tsheb loj thiab ces lub tsheb no los yeej zoo kawg na, yus yeej muaj yus tsheb loj thiab ntawd na. Tam sim no ces yuav thiaj lub nyuam txaj thiab tus ntaiv no laub mus rau tim lawv zog no. Ho muab lub tog pem ko tuaj tsa tiag ne, zoo thiaj lub txaj pem ko. Hauv no. Pa tas lawm na. Pa tas. Nyob zoo na, tam sim no wb twb pav tau ntag na. Tag ces wb xuas lub laub no laub mus rau puag tim lawv lub zos tim no. Tim no ntaiv txaj na, txaj ces thaiv tas tseg nyob no pw, pw hauv xwb na, sab nrad los thaiv thiab na. Tseem tab tom pav pav, ces wb yuav xuas lub no laub mus tid xwb ntag. Laub ces loj laub kawg na. No laub no, lub loj no laub lub me na. Lub me laub lub loj na. Lub loj laub lub me. Ob lam ntshe nyuam txoj cob tsis tuaj pav xwb mas. Cov niag cob dab tsi tau mas tsuav pav ntawm no kom nws tsis xaub rau xov to mus kom nws tsis thaiv xwb. Cov no ces pav kiag ntag no. Pav kiag tus ntaiv txawj xaub xwb no. Tam sim no kuv hu xov tooj rau lawv nyob tim tsev tos na, ces lawv npaj ob tug tib neeg tiag, ib thiaj lub txaj no. Tej mus thaib pob chiv los txhuv los mus thiab na. Yav no ntuj los los nag hab ces pob kws tej twb zoo nthua nyuam na. Tej no pob kws tej zoo nthua lawm. Pob kws ces twb luaj li no na. Ces nthua pob kws ua ho ni tas ces yuav mus nthua pob kws thiab na. Li no xwb os, no xwb na.